Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha um ko seh. Sunparnak vialte mat a ta si ko seh. Nunnak a kan chap. Ni le khua a kan chap. A kan chapmi vialte hi a sunparnak hnga ding caah a kan duhpiak. Nihin tu caan zong ah hin hi bantuk tein biakinn thiang chungah amah thangṭhat dingah le a bia in thazaang lak dingah thlacam dingah hika hmun ah Pathian nih lam a kan hruai cio caah hin kan lung aa lawm tuk. Pathian kan thangṭhat. Bible study hi sau nawn te tu kum dih thlaruk chung tuah ding kan si. Sau nawn te ka tuah cang i zeitluk tiang dah Pathian nih rian a ṭuan ti ka thei lo. Minung leikap kan chimmi hi cu midang caah harnak zong a pe khotu a si kho men nain biatak a si ahcun pakhat pahnih tal nan thinlung chungah rian a ṭuan ko lai timi hi zakhat ah zakhat ka zumh. Keimah fimnak, thiamnak tuahchommi a si lo a si ahcun, Pathian biatak a si ko ahcun hika a ngaimi hna nan caah sullam an i hrimhrim lai timi hi ka zumh caah ralṭha tein ka tuah peng. Hi bantukin study ka tuahnak cung zongah a ka bawmtu media kan fale cung zongah kaa lawm i Pathian khuakhan khuaruahhar a simi cu hi Bible study tuah ding ka ka tim hrawnghrang ah hi computer laptop te hi laksawng an ka ṭhen i cu cu zong cu hika hmun ah hi ti Pathian sunparnak hnga ding ca cabuai cung phah tein ka thluak zong nih a phan kho bal lomi, a tuaktan zia zong ka thiam bal lomi, kutdong sawh zong ka thiam lomi te ka computer tein hi ti vun thawn tuk hmanh khi ka thiam lo nain thawn tuk ding te ah Pathian nih hi ti tein caan ṭha a ka serpiak zong hi Bawipa cungah hi ka lawm tuk, ka lawm tuk. Khamlian bik pa zong na mui kan hmui ka lawm. Bawipa thluachuan pe ko seh. Kan ngai damnak Bawipa nih an pek. Latu ani hin ah hin chim ka timmi hi ka hnulei zar zongah ka thanh cangmi cu Jesuh Pathian a sinak, the deity of Christ timi kha cawnpiak ding kha ka si, chim ding ka si. Asinain ka ruah lengmang tikah Jesuh Pathian a sinak timi cu a tlangpi in kan nunnak chungah hin kan fian pah cang ko rua tiah ka ruah pinah Jesuh a rianṭuannak tu kha deity of Christ timi vun lanh in hi tu hi amah Jesuh kong kan chimnak chung in pehtlaih aa pehtlaih deuh rua tiah ka ruah caah mah te hi nihin ah hin chim ka duh, pe ka duh. Hi hi sau nawn te ka chim ṭhiamṭhiam lai. Remnak, ngaihthiamnak, atonement timi a si. Hihi a biapi taktakmi, a biapi taktak ti tikah cun Pathian nih a rian an ṭuannak chungah minung le Pathian kan i pehtlaihnak chungah, Khrihfa kan sinak chungah a hram a hram bik a si. Le tlawmpal nan sinah biahal ka duh. Zeidah ka hang hal timi kha ruat cia u law ti ka duh fawn. Nan theih cia lai lo nain remnak kong he pehtlaih in atu ah hin na nunnak chungah Pathian he naa pehtlaihnak chungah na za long maw? Na za a long maw? Pathian hi zeitindah na hmuh i thla na cam tikah zeitindah Pathian sinah thla na cam i na biak tikah hin zeitindah Pathian kha na biak i na pekchanh tikah zeitin na pekchanh? Pathian he hin kan i rem cang ti naa fiang maw? Pathian he kan i rem cang ti hi naa fiang maw? Na za long maw? I phuhrumnak na nei maw? I phuhrumnak na nei maw? Pathian kha a dang, nangmah a dang. Au tikah au chom dingmi ah atu tiang a si maw? Cucu ni hin ah hin Pathian fale hna kan caah hin khi a biapi ngaingaimi a si. La cu caah cun nihin tu caan ah hin na mi chin ko law bia kan hal lai i na phit khawh ahcun lungthiang tein na phit ding ka duh. La zeidah phitter ka duh hna tiah cun Pathian he kan karlak ah dawntu pakhat hmanh nei ti loin Pathian he kan rem cang tiin lunglawm tin aa hngal cangmi, a co cangmi, a co cuahmahmi zangfah tein nan kut thlir hnik u. Kan thinlung Bawipa nih a kan hmuh dih. Hallelujah. Bawipa min thang ko seh. Khakha keimah hmaika na thlir si lo. Hallelujah. A kan hmuhtu Pathian. nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak ah Pathian nih confirm a tuah. A biapi tuk hi. Minung le kap, minung le minung karlak ah siloin zeicahdah Pathian hi i rem cu a herh timi kha nihin ah chim ka duh i ah CCOC rian kan ṭuannak chungah ka philh kho lomi pakhat cu Ṭuanzang Ṭuanzang khua ah CCOC nih rian an ṭuan i khuachia a biami pa kha khuachia a biami pa kha an chungkhar dihlak in zumtu an rak i cang i a CCOC palai nih khan an thil vialte khuachia biaknak ah an hmanmi an thilri vialte kha an khuaiter dih an hlonh dih lai lei khuachia an biaknak thilri tete khi phundang te thi mu an thlai tuk tak min khi tam ngai khi Pathian an biak tikah kha kha an hman tawn kha an hman dih kan an chia ṭhan tawn lai lei Pathian khuachia kan biak ning khi a phundang taktak ve lakha vialte kha an hrawh piak dih cu bak ahcun kha hna in chungkhar pa bik nih a chimmi cu kan i lawm tuk khuachia kan biaknak cu khuachia cu a hal lawng kan hal peng te a ti a ti a hal lo lomi a hal lengmang a lung kan tluan lo ahcun dan an kan tat a kan zawtter kan fale zong a molter hna a hal lo lo kan hal sihmanhsehlaw nihin ah na kan cawnpiakmi Pathian cu petu Pathian a si ti kha fiang tu in kan cohlan cang tiah an i lawm tuk e ti le kan Pathian hi haltu a si lo petu a si rianṭuan a kan fialtu a si lo ṭuanpiaktu a si Bawipa min thangṭhat ko seh Rathei a kan khintu si lo ka sinah i din u a kan titu si hallelujah ka sinah i din u a kan titu si la cu caah cun zei ruangah dah remnak timi atonement timi hi atonement timi cu khi mirang holh a si ti cu nan theih dih mu asinain hmun kip ah an hmang lo atonement hi atonement timi hi hmun kip ah cafang an hman lo an hmang lo Lai holh in Kawl holh in ka zoh tikah Kawl holh cu pian lei ting miat chin ti atonement sora pian lei ting miat chin pia de de ma ma lo cun pian lei ting miat de timi cu Kawl holh cu tha tuk kan i cu i remnak khale kama reconciliation ti si i remnak timi aa rem lo mi rem kha si aa rem cia mi rem a hau lo Atonement timi cu aa rem lomi remter kha si. La cu caah cun atonement timi cu zei he dah aa lawh aa lawh fawn ti ahcun atu ah hin Kawlram acozah nih peace talk a tuah. Peace talk a tuah i daihnak. Cu peace talk a tuahmi cu zeitin an tuah ti ahcun kanmah le nih cu ti kan ti lai, nanmah le nih cu ti nan ti lai, nan bia kan chimmi le nan chimmi mah cu nan ṭhum ve lai, kan ṭhum ve lai, mah cu nan kan pek ve lai, kan i pek ve hna lai ti lungtlinnak peace talk si. Cucu peace timi cu remnak kan ser pian lei timi a chin lo te ti kha a sullam a si ko. Le hi asinain peace timi cu cuti cun i tawn i i rem kha a si i remnak kha a si. Sihmanhsehlaw atonement timi cu peace he aa lo fawn lo. Zei he dah a si hoi ti ahcun atonement timi cu remnak timi cu kanmah lei in thokmi a si lo. Cucu na tuah lawng kan rem lai ti a si lo. Khika li lim cia bak in tuah cia dik in cu atonement cu ser a si. Bawipa min thang si ko seh. Kan i remnak hnga ding caah hin kanmah lei in tuah khawh dingmi pakhat kan nei lo. Tuah khawh zong a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian lei nih hi remnak hi program a tuah. Pathian nih a thawk kan ti lai cu. Cucu atonement ti an hman. Na cu caah cun remnak atonement sullam cu sualnak a tuahmi hika hi sualnak a tuahmi timi hi mirang holh cun sinful mankind tiah a si. La cucu kan fale nih nan nan nunnak chungah khan a fiang deuh men lai. Lai holh hi ka thiam deuh lo i a lehzia ka thiam lo, a chimzia ka thiam tuk lo. Sinful mankind timi cu minung timi mi vialte mu mankind sinful sullam cu sualnak a tuahmi minung sinful mankind le ti a thiangmi Pathian holy God. A thurhnawmmi a sualmi Pathian le a thiangmi cu deposit a si. Opposite a si. Opposite a si. Sancing phe a si. Sancing phe a si. A thiangmi le a sualmi cu zeitik hmanh a um ti khawh si lo. A rangmi le a nakmi um ti khawh lo bantukin a sual nih sualnak a tuahmi sinful mankind an timi le a thiangmi holy God timi cu um ti khawh a si lo. I chawn khawh a si lo. Voikhat ah voikhat cu ka chim bal cang tahchunhnak ṭha tuk tiah ka ruahmi cu nupi ṭhit ah kan kal i pakhat khat ah kan kal i khi remnak ah kan kal i bia kan chim kho lo. Ka khuaruahhar tuk. Nanmah hi bia kaa ruah kho lo ti. Asinain a donghnak ahcun bia i ruah khawhnak hnga ding caah a duhmi um ko ti kan theih tikah kan pek. Kanmah lei holh cun hmaitlam kan pek. Mah hnu cu kan hmaitlam zong a la ti lo. Mah hnu ahcun bia zong ṭha tein kan i ruah khawh. Pathian nih hin kanmah hi bia ruah khawh lo ding in kan kar ah dawntu nganpi kan sualnak nih a kham pek. A zeitik hmanh na bia ruah khawh si lo. Thil ṭha na tuah zongah Pathian a co lo. A hmu lo. Thla na cam zongah a hmu lo. Cucaah cu a sualmi le a thiangmi karlak hi a khan remnak ser cu Pathian a thinlung chungah mei kang na kang. Mei kang na kang. A ruat zungzal. Eden dum khan a ruat cang. Adam le Evi sualnak an tuah khan a ruat cang a thin lung chungah. Cucaah cun cu remnak cu khoika a thok cawk te ahcun Genesis in a thok colh. Leviticus kan zoh tikah cu remnak kongah sualnak raithawinak sin offering Ban offering khanghthawinak raithawinak a phunphun in Pathian nih rem kan an i rem khawhnak hnga ding caah thil tampi raithawinak phung a thok colh ve. Minung he rem khawhnak khua tampi a khang. Cucu Pathian le khua khannak cu a min ah recall atu kan chim bantuk reconciliation ti si rem ṭhannak rem ṭhannak remnak ti si lo rem ṭhannak sullam a nei tuk caah hmanmi biafang a si ti atonement cu. Cucaah cu khamh khamhnak khamh kan i fian khawhnak hnga Pathian dawtnak taktak kan hmuh khawhnak hnga a fawi lo ning khi a fawi lo tukmi Pathian nih kan cai a tuahmi khi man a nei tuk ning khi altar i lak a ṭhat lonak le altar i khamnak remnak hi a si lo ti kha Pathian leikap i har taktak in thil a tuah ti cu hi nih a langhter cu. Cucu khamnak hi lak i hlawn chuso ding phun si lo. Pathian i man nei tuk in a tuahmi si ti kha hika a langhter. Man ah a sang tukmi a si. La cucaah a hmanmi biafak si. Kan Bible dihlak cu Pathian le minung i remnak kong hi a si. A ngaingai cu Genesis in biathlam tiang Pathian le minung kan i pehtlaihnak, kan i rem khawhnak hnga ding caah Pathian nih a tuahmi program kha kan Bible caah kan Bible ca chungah cu vialte cu aa khumh dihmi a si. A biapi bik cu remnak kong kha si. Remnak kong kha si. Zei ruangah dah rem a herhmi kan si kha Pathian nih a lungthin chungah meikang a kangmi a si caah cucu Pathian nih a tuahmi program a si. Hi ngaihthiamnak cu Pathian lei in thawkmi a si. Nihin ah hin cu ngaihthiamnak remnak timi atonement timi cu nangmah lei in program na tuah na ruat na ruat na ruat in a chuakmi si lo. Minung lei kap zong in kan tuah kan tuah chuakmi si lo. A si kho lomi kha Pathian lei kap ah meikang na kam khua a tuah. A tuak in a chuakmi a si. Enak ah enak Pathian thinlung ah minung he i rem lo a si kho lonak a chuahtertu a um. Thil pahnih um. Minung hi i rem lo a si kho lo ti Pathian thinlung ah khua a ruattertu thil pahnih a um. Cucu nih cun remnak tuah ding ah a nunnak a mawngh. Cucu Pathian nih a kong ṭhe a phaw. A kong ṭhe phaw. Pathian nih a langhter, a tlinter a thinlung chungah. Pathian kha minu he remnak ser dingah biachahnak a tuahter cu cu Minung pakhatnak a kan dawt. Kan Lai holh cun a kan dawt lawng a si lo. A kan dawt hringhran. Hallelujah! Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a dawt hringhran caah a fapa a pek. ချစ်ခြင်းမေတ္တာတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူး Pathian nih a dawt hringhran caah. Cucaah cun cucaah cun remnak ser dingah amah lawng um khawh a si ko mi remnak ser dingah a nunnak chung program a suitertu a tuahtertu a umter kho lo tu cu amah lawng in a sermi minung a dawt tuk hringhran caah a zei khom hmanh va si ko seh ka tuah lai ti. Pathian le minung karlak hla tuk ko hmanh si ka tuah lai ti. Tuah kho lo dingmi a si kho lo dingmi thil si ko hmanh seh ka tuah lai ti. Zeicahtiah ka dawt tukmi hna an si. Hallelujah. Van i a kan zoh tikah a kan siang bal lo. Nangmah duh na cawlcang tik zongah mitthli tla teng tu Pathian a si. Nangmah zong nih naa thei lo ka thei lo kar zongah a kan siang thlarau pumsan a kan siang zungzal lo tu Pathian a si. Zeitik caan poah a kan kawltu Pathian a si. Mah ca cu Genesis in biathlam tiang ngaihthiamnak kawl lawng te hi a si. Cu ngaihthiamnak cu by faith. Cu ngaihthiamnak cu alak by grace zangfahnak in ngaihthiam. Kanmah le kan tuah dingmi pakhat man tel lomi ngaihthiamnak. Man a nei taktakmi ngaihthiamnak. Cu ngaihthiamnak cu Pathian leikap in a tuah. Zeirung ah a kan dawt tuk. Nihin ah hin dawtmi fale hna, Pathian mi fa hna, Pathian nih an dawt tuk. Nangmah na dawt hlan ah an dawt. Na chuah hlan ah an dawt cia. Na chuah hlan na tuah dingmi vialte dawt cian cia dih. Na chuah hlan ah hin Jesuh Khrih an thi ter an thi an kan thi piak cang. Kan zumh bak ah sinah vanram ah kai dia tuah cia dih cang. Vailamtahnak ah lim cikcek in a tuah. Catluk cun Pathian dawtnak cu a ngan. Mi vialte caah a si. Genesis in a au lengmang i biathlam tiang a au. Profet a hman hna. Pathian bia hman hna. A donghnak ah a neihchun fapa hman. Zei ruangah? Nangmah an dawt tuk, keimah ka dawt tuk. A pahnihnak, a pahnihnak, a mawnghtu cu zeidah a si? Dinnak a si. Pathian a dinnak. Cucu kan zoh te lai. Pathian dinnak. Sullam nei tukmi Pathian dinnak. A bia bantukin tuahtu, a biakam bantukin tlawl lotu, biakam lawn a duh lotu, biakam ding biakam tlamtlingternak ah amah zong si khawh chungin fapa pek tiangin a tuahnak cu a dinnak si. A tuah khawh maw tuah khawh um phuah tuah khawh maw siseh ti khawh a ti khawh maw a ti khawh dih Pathian nih sihsehlaw a bia a tlinter a chimmi bia cu a hrawh kho bal lo. Mah lila nih hrawh lo. Pathian dinnak si. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah kan rel ta tuah lai. Jesuh Khrih cu timi khi Rom pathum kan zapi te zangfa ding rel ta usih. Bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Tuah hmanh u. Cu vialte tlamtlin khawhnak hnga ding ca hodah hman? Dawtnak vialte a kong a ṭhe phawtu a tlintertu a thlah dingmi hotal an um maw te vanram ah au. Vancung mi nan kal kho lai maw? Aho ta le cu bantuk ka program tlinter kho tu ho ta nan um lai. Cu ca cu kan Bawipa Jesuh Khrih aho hmanh hnek chawm lo tein volunteer i keimah tein ka pum ka pe ti. Cucaah cun Pathian nih zeitin? Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu sertu ah a tinhmi cu hodah a si? Jesuh si. Jesuh si. Jesuh dah ti lo ahcun a rian a ṭuan khotu, a thlahmi a dawtnak tlam a tlin kho tertu an um lo. Jesuh thlah cu a har maw? A har tuk. Zei ruang a har tuk? Pathian a si. Pathian cu minung i caan cu har tuk. A fapa vailamtahnak tha cu a si kho lo. Sihmanhsehlaw a biakam a dinnak tlamtler te ter ding ah Jesuh dah a ti lo ahcun Jesuh dah Jesuh dah a ti lo ahcun amah Pathian le amah Pathian dah a ti lo ahcun amah Pathian le amah lila dah a ti lo ahcun tlamtlingter khotu an um lo. Cucu a dawtnak tlam a tlintertu dingah Jesuh Khrih cu Pathian nih a tinhmi a si. Kan chim khawhmi cungah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh.